Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, apa kabar? Semoga kalian sehat selalu. Pada kesempatan kali ini, saya akan memberikan informasi tentang perbedaan woods merah, wood biru, dan wood hijau. Nah, sebelum memulainya, saya akan sedikit memberi penjelasan. Woods adalah obat batuk digunakan untuk meredakan semacam batuk berdahak dan batuk kering. Di sini, saya memberikan beberapa sampel obat woods, yaitu yang 100 ml dan 60 ml. Tentunya fungsinya beda dong. Nah, untuk kegunaannya, kalau wood yang berwarna biru diperuntukkan batuk berdahak, sedangkan wood yang warna merah diperuntukkan batuk kering. Sedangkan wood herbal itu semacam buat batuk angin. Jadi kalau semacam batuk angin doang sebaiknya pakai ini. Kalau batuk berdahak pakai ini yang warna biru, sedangkan batuk kering yang warna merah. Nah, gimana sih gejala batuk kering? Nah, batuk kering biasanya itu terasa gatel, tidak ada lendirnya. Biasanya bikin sakit perut karena ketarik-tarik biasanya perutnya, karena batuknya kering susah keluar. Nah, sebaiknya kalau gejala batuk kering sebaiknya pakai wood warna merah, sedangkan wood warna biru diperuntukkan untuk berdahak. Biasanya batuk berdahak itu ada lendirnya, di tenggorokan biasanya ada lendirnya, gas ya, misalnya sedikit atau banyak itu biasanya batuk berdahak. Nah, baru pakai wood yang warna biru. Lah, untuk dosisnya di sini tertera bahwa usia antara 6 sampai 12 tahun diperbolehkan dan 12 tahun ke atas boleh buat dewasa. Jadi untuk anak-anak tentu boleh untuk usia 6 tahun sampai 12 tahun, yaitu aturan minimumnya yaitu 5 ml 3 kali sehari. Sedangkan yang dewasa yaitu 10 ml 3 kali sehari juga sama. Jadi harus tahu ya perbedaan nih ya. Perbedaan antara woods merah dan wood biru. Sedangkan yang herbal itu semacam batuk angin aja, misalnya di perjalanan kena debu apa-apa itu baru batuk, atau batuk masuk angin baru pakai ini. Jadi paham ya, antara obat batuk woods warna biru dan merah itu fungsinya beda, tergantung gejalanya. Kalau misalnya batuknya kering ya pakai batuk wood warna merah, sedangkan batuk berdahak pakai warna biru. Nah, atau lebih baik konsultasi terlebih dahulu ke apoteker atau dokter. Dok, kok saya batuknya gini? Nah, ntar dia akan memberikan informasi mana yang baik dan benar. Jangan salah memilih obat agar tidak ibaratnya biar tidak salah gitu ya minumnya ya. Kalau udah batuk kering diminum berdahak biasanya tidak berfungsi, tidak sembuh-sembuh karena gejalanya beda. Nah, tentu harus penanganan yang lebih tepat, konsultasi terlebih dahulu atau baca brosurnya. Nah, oke, sekian dulu pembahasan kali ini. Saya memberikan informasi tentang woods. Semoga bermanfaat buat kalian. Jangan lupa like dan subscribe agar tidak ketinggalan info-info menarik tentang berita dari kami. Salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.